Maluk rona-na'in Nasionál FM ho haree-na'in GMN TV, mak Kristu hadomi. Mai ita hamutuk iha programa Haburas Vida Espirituál, liuhusi frekuénsia Nasionál FM no GMN TV, hodi hametin ita sarani nia fiar, hodi partilla hamutuk Evanjellu ba domingu datoluk tempu komún. Antes atu ita tama ba haklean hamutuk, mai ita bá lee no rona Evanjellu São Marcos, kapítulu 1, versíkulu 14 to'o 20. Na'i Jesus Kristu nia Evanjellu tuir São Marcos. Iha tempu ne'ebá, ema dadur tiha João, Jesus bá Galileia, hahú haklaken Maromak nia liafuan, hodi dehan: Tempu to'o ona rohan, Maromak nia reinu besik ona. Imi hakribi imi-nia salan bá, hodi fiar liafuan di'ak. Liuhusi tasi-ibun Galileia nian, nia haree Simão ho nia alin André soe namanas da'i ba tasi, basá sira hakail-na'in ikan. Jesus lia tun ba sira: Imi tuir ha'u mai. Ha'u sei halo imi hakail-na'in ema nian. Sira husik kedas da'i hodi tuir nia. Liután uitoan ba oin, nia haree Tiago, Zebedeu nia oan, ho nia alin João, iha ró laran, hadi'a hela da'i, nia bolu kedas sira. Sira husik sira aman Zebedeu iha ró, hamutuk ho emar sira, hodi tuir nia. Lia Maksoin. Konversaun iha fuan lori transformasaun ba moris no lori mudansa ba mundu. Maun-alin no feton sira rona-na'in Nasionál FM no haree-na'in GMN TV, mak Kristu hadomi. Baibain iha ita-nia moris hamutuk, iha família, iha grupu, iha bairru, iha sentru pastorál sira, iha parókia, no iha sosiedade em geral, ita sempre dehan ba malu katak ita ema ne'e sala-na'in ou ema mak sala. Ita ema la sees husi sala. Ita ema mak sala, tanba ita ema la perfeitu ka sempurna. Loos duni, maske ita ema sala-na'in la perfeitu, maibé iha dalan no sei iha dalan nafatin mai ita atu sai husi pekadu ne'ebé ita halo, sai husi sala ne'ebé ita komete iha moris. Dalan di'ak no loos liu mak dalan konversaun, hakribi salan, fila fuan ho laran ba Maromak, hodi bá dame malu ho maluk iha moris hamutuk nia laran. Belun sira hotu. Mensajen Evanjellu ba domingu datoluk tempu komún ida-ne'e, São Marcos Evanjelista lori ita tama iha pontu sentrál ida katak konversaun mak dalan di'ak liu atu salva ita ema nia isin ho klamar husi sala no buat aat hotu, hodi lori ita ba moris tuir Maromak nia hakaran. Nune'e, konversaun hahú uluk husi fuan ba fuan iha fuan. Basá konversaun iha fuan lori transformasaun ba moris no lori mudansa ba mundu. Maluk rona-na'in no haree-na'in sira. Lia simples no murak ne'ebé baibain iha ita ema nia moris, ita ema uza hodi dehan ba malu iha moris mak ne'e: Hakarak muda ema seluk nia moris, muda uluk ita rasik nia moris. Hakarak muda ema seluk nia hahalok, muda uluk liu ita rasik nia hahalok. Keta hanoin atu muda mundu, se ita rasik la hanoin atu muda ita-nia fuan. Ita la muda ita-nia hakaran, ita la muda ita-nia mentalidade, no la muda ita-nia hahalok aat sira ne'ebé komete iha moris loroloron. Maluk rona-na'in no haree-na'in sira. Implikasaun simples husi Evanjellu ne'ebé ita partilla iha domingu ida-ne'e, iha moris konkretu nu'udar ema sarani katóliku, katak konversaun fuan lori ita ema atu muda hakarak aat, sai hakarak di'ak, muda laran moras sai laran di'ak, muda ódiu sai laran luak, muda fuan toos sai fuan mamar, muda fuan hirus sai fuan maus, muda fuan karak-teen sai fuan hatene tulun ema seluk, muda fuan foti an sai fuan haraik an, muda fuan hatún malu sai fuan ne'ebé apresia malu, no muda fuan egoízmu sai fuan abertu ba ema hotu. Basá fuan mak sai sentru ba moris, fuan mak wee-matan raan nian atu raan bele sirkula iha isin-lolon tomak. Tanba ne'e, wainhira fuan para katak ita ema termina ona moris iha mundu ida-ne'e, aliás, mate ona, rai taka tilun labele rona tan ona liafuan murak mundu nian no la haree tan ona kmook natureza mundu nian. Maluk rona-na'in no haree-na'in sira, matadalan ba dalan konversaun iha moris nu'udar ema sarani mak liafuan di'ak ne'ebé suli husi Maromak Futar liafuan ne'ebé dehan: Imi hakribi imi salan bá hodi fiar liafuan di'ak. Kristu nia liafuan ida-ne'e mak sai nu'udar matadalan atu orienta ita ema sarani nia hanoin, orienta ita sarani nia hakaran, no orienta ita ema sarani nia hahalok moris nian. Basá liafuan di'ak Maromak nian mak Kristu rasik, ne'ebé mai atu lori ita ema sarani sai husi dalan nakukun mate nian ba naroman moris grasa nian. Kristu hanorin ita dalan konversaun iha fuan, atu konversaun fó fuan iha moris, lori transformasaun iha moris, no lori mudansa iha moris, no transformasaun be di'ak liu iha ita-nia moris loroloron. Muda fuan, muda mundu, muda moris, muda hahalok. Basá mudansa i transformasaun ba moris la tun husi lalehan mai, la sai husi rai okos mai. Maibé mudansa ba moris iha ita ema nian rasik. Maluk haree-na'in no rona-na'in sira, mai ita kaer ba mensajen husi Evanjellu Domingu datoluk tempu komún ida-ne'e, hodi leno ita-nia hanoin nakukun, haroman ita-nia hakaran no fuan be toos, no hafoun ita-nia hahalok moris ne'ebé naksalak, ne'ebé aat, ne'ebé la di'ak, atu nune'e ita halo mudansa ba ita-nia moris. Atu moris ida-ne'e nakonu nafatin ho ksolok, dame malu, domin no trankuilidade nia laran. Maluk haree-na'in no rona-na'in sira, pontu aplikasaun ba ita-nia moris nu'udar ema sarani iha Domingu datoluk tempu komún mak hanesan tuirmai ne'e. Primeiru, konversaun ba moris hahú ho elementu tolu importante: konversaun iha hanoin, konversaun iha hakarak, no konversaun iha hahalok. Rua, keta ezije ba ema seluk atu muda ita-nia hahalok moris. Maibé ezije ba ita-nia an atu muda ita-nia an rasik ho ita-nia hahalok moris. Tolu, ho de'it dalan konversaun fila fuan ho laran ba buat di'ak no loos, mak sei hasuli grasa ksolok Maromak nian mai ita ema sarani ida-idak nia moris. No ikus, muda fuan, muda moris, muda fuan lori mudansa, muda fuan lori ksolok, no muda fuan hasuli domin iha moris hamutuk nia laran, oras ne'e no ba nafatin. Amen.